Zoo siab ntau, nyob zoo txhua tus phooj ywg tag nrho txhua leej txhua tus yom. Yog li ntawd tam sim no peb tus phooj ywg no thiab peb sawv daws yuav npaj mus ua nees na yom, peb yuav npaj mus ua ib tsham nees txog qhov hais tias tus hluas nkauj thiab tus hluas nraug mus ua si ntawm qhov chaw si, muaj pab niag laib tsov tom no lawv tuaj pom lawv ces tuaj txeeb tus hluas nkauj. Yog li ntawd lawv tuaj txeeb tus hluas nkauj, tus hluas nraug tsis txaus siab ces lawv thiaj tau sib ntaus me quav qhov ntawd na yom. Yog li ntawd zoo siab tshaj plaws txhua leej txhua tus phooj ywg. Yog li ntawd no nej maj tau saib tau, yuav tshwm sai sai li sai tau. Yog li ntawd tus npawg no nws kuj nrog peb mus thiab yom, nws kuj yog tus thaij thiab nws muaj ntsis rog yom, tab sis tsuav cas yog li ntawd zoo kawg nkaus li txhua leej txhua tus phooj ywg no peb yuav mus tam sim no. Yog li ntawd no nej txhob maj tawm khiav thiab, yog li ntawd nej nrog peb saib tau na yom, peb yuav npaj mus tam sim no lawm. Yog peb tsham nees no kuj yog ib tsham uas lom zem tshaj plaws li thiab, txawm tias peb ua tsis tshua tau zoo los thov txhua leej phooj ywg thov nej zam txim pub thiab thov nej pab qhia peb thiab na yom. Yog li ntawd no peb yuav mus na yom. Yog li ntawd no peb npaj mus lawm na, peb ob tug no npaj mus lawm thiab. Cov phooj ywg nej npaj tos saib thiab yom. Peb mus tam sim no na, mus na yom, mus mas. Mus na, mus na, zaum no na peb npaj mus na, npaj mus na, peb sawv daws npaj mus na. Tam sim no ces peb npaj mus na. Tam sim no peb tuaj txog ntawm lub ntug pas tauv no lawm. Yog li ntawd peb yuav los ua ib qho movie thiab peb yuav tuaj xyaum ib qho movie. Yog li ntawd pab uas yuav xa des nees tam sim no yog pab tom no na. Yog li ntawd no nej npaj tos saib tau na yom, npaj tos saib tshooj nees tau. Nej npaj tos saib na, nws yuav tshawm nyob tshooj nees ib txhis thaiv yav na. Yog li ntawd no peb yuav npaj ua nees tom ntej no, yog li ntawd nej pab nrog saib thiab yom. Lub ko mas tau. Ua cas xois meej tshaj no. Ua sim nkuaj na. Los, ua sim tsuas nkuaj ib teg nej ib ntsis nej saib. Tib plhaw kom txhob raug koj txhob ntog xwb. Koj yuav tsum ya mus phoom tej xyoob pem tej ko, xyoob tso zog koog thiab os. Neb tus plab caws zog mas kuv thob. Ces no na, kuv qhia na, peb pib mus na. Kuv tib tuam koj npau hlo ces kuv rov qab yog nrhiav tuaj tib tuam tso ces mas koj yuav tsum ya tuaj tuam ces koj qhia no na. Koj tsis pub kuv tuam yog. Ces los tom no, wb pib qhov mas vaj, koj nyob twg na koj mas vaj os. Koj yuav tsum, kuv tuam me ntsis mob koj yuav tsum no na, ntsis koj nco ntsoov koj yuav tsum tuam, tuam kom tau kiag no. Pem no poog thim thawv thiab no yom. Ua li ko los, li ko los. Txhob nrhab tes dav dav. Yus tsis tus ntaus yus yeej yog thaiv, lawv ntaus yus thaiv. Yeej tuav ib tes, tuav ib tes mob taub hau li. Tsis nco qab qhov lwm tiag. Yog lub twg, lub tswm lub thawb koj kuv tau, thaum ntawd ua lub twg tau. Tsis tau, tsis tau, tsis tau, tsis tau. Tab yog ntawd tas yog dhia tom tub kuv nyob qhov no, yog dhia los kuv mam zam ntawm no ntag. Kuv ntaus koj tuam koj, yam thaum ntawd mas yeej paub seem chaw os. Ua rau neb dhia los vij kuv dua. Tav deb zog tom ntej tej pom zoo. Vaj nej ua mus deb zog tod, los tod tsis pom taub hau tag. Ntawm koj ntag, ua ntawm koj los tom ntej me nyuam no. Koj saib thaum twg kuv tuam kiag npawg Nyoog, kuv tib tuam npawg Nyoog kuv txawb nkaus li no mas koj cia li tuaj. Koj txhob dhia los vaj os. Koj nyob twj ywm tom koj, koj cia dhia mus hum. Li koj, koj nyob twj ywm, neb tsis feem feeb os. Kuv cia li tib, kuv cia li tib. Thim rov qab los tom no me ntsis thiaj pom zoo. Los txog koj rov qab tod xwb. Ua txav mus tom ntej, txav tom ntej, tom ntej. Koj cuab nkaus twj ko, cuab nkaus twj ko, kuv cia li ib thaiv no, kuv cia li thaiv no na. Ua no, no, kuv cia li mas vau. Thaiv no na. Koj txhob tes thaiv, kuv tseem yuav muab koj tswm os, koj txhob thaiv.